Joto no fungkam hai lam sepi wa ani tinini blogo gangka ang tabuk tama songna nai tong kanoro nugui manana ang tabuk songna nai tongo niramis haya kapal labra singkal labra hino talong misolok mukitung rok kapal labra aro tongo chakumora motor mungfurai alu ngkai mosong ngkai hasing angor hasing bai simsi songnai tini ka niramis kono pias resum kriya ka tabuk angoro labra rinani bagai dal bo kisana kha musuri dal hingga tabuk ang sombari nani bagai moso no ang baja khai tongo kai logi ori kha tabuk jira kisa nakadi paspuron di rikha hingga kang tabuk sombar ori sinaita osung rinai somba hingga joto mukoi torok tabuk somba ang tabuk ri rikha hingga taburi rikha dal hingga labrao kisa dal hingga thogo belai no phanchologo hingga taburi rikha ojon mote som tai soti gura tai jira kisa hingga moso gura kisa hingga asung nongka hingga moso kathang tini relia tam hingga moso kathang kre haini bagai hingga moso kathang toketebo mane chauta motongoi tongkamung moi hingga tespata bo kre tespata bri mane hingga kisa kholboi mojioi tak kaisa tiri rikha hingga tabuk kaisa songnai hingga munmani yagulo norok nogoi manai tabuk munkha tabuk ang doniya asta gatai muri no ang yogui mosla khaimani opno ri rikha ta mui kari sinai gamoi muni kari kha tabuk norok no ang kaisa kok sana tongo tini tamni baga ang niramis song hingka kai tini ke belai no katha din povitro din tini guru purnima haini baga ang niramis songka norok saimang kana norok ani video no norok jajaka hingga comment khai sadi hingga norok ni bagai tebo ketal ang video tubi fainai hingga norok ana support khai din ani tinin bagai asuk nong kha taisa malai finai bwskang ni blogo.